nungjuiya thilha thima lam ajot lou ding, hinna kho a anei ding ahi, ati. Pharisee hon ajah a, nangin nachung thu nahetohsa jeh in, nahetohsa chu adih poi, atiuve. Jesun adonbut in ajah uva, ken kachung thu hetohsa jongleng, kahetohsa hi adih e. Ajeh chu, hoiya hung kona, hoilam kajot kahetin, nanghon hoiya hung kona, hoilam kajot nahepouve. Nanghon tahsa lonin thu nadan jiuvin, ken koima thu kadan poi. Ijemtin, ijem lou diu ahin, chomkhat jou teng vangle neinu kit diu ahi nai, ati. Aseijui lah a mi phabep khat le khat akihouvun, aman chomkhat jou teng neimu lou diu ahin, chomkhat jou teng vangle neimu kit diu ahi nai. Ijeh inem itile, keima Pa henga che ding kahi ati hi ipi aseina ham, akitiuve. Hijeh chun amahon, aman chomkhat jou ati hi ipi aseina ham, ihepouve, akitiuve. Chang 1 a pat a chang 11 chan. Athupi: Christa a hinkho thah. Hijeh chun Christa toh kaithou a um nahi tauleh, chunglama um thil ho chu hol un lang, Pathen jet lama Christa touna mun thu ho chu hol un. Nalung uva leiset thu ho gel louvin, chunglam thu ho joh gel jouvin. Ijeh inem itile, nangho athisa nahi tauvin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel a ahitai. Nahinnau Christa chu ahung kilah tengle, nangho jong ama toh loupina a chun nakilah tha diu ahi. Hiche jeh chun nasung uva leiset mihem chonthang a nachonna jouseu, jonthan hoi, thenlouna, thuh, gitlou, lungtup, hicheng ho chu thisah un lang, adeh in papsetna chu thisah un, hichu doi ding ho toh kibang ahi. Hitobang ho jeh a hi thu a nunglou. Nahum Themgao lekhabu bung 1 chang 1 a pat a chang 8 chan. Hiche kisun cheng hi Elkos khoa mi Nahum in Nineveh khopi thudol a themgao thilmu a amu thu kisun ahi. Pakai Pathen in kidoupi koima anop lensah pon, adouva pangte talent amatsah cheh e, alunghan tengle alethuh sohkei e. Pakai chu alunghang tah pon, hinlah thahat tah ahin. Themmona nei chengse talent matsah louvin akoi poi.